Buenas tardes amigos, estoy aquí en Cascadas, Velo de Novia amigos. Voy a tratar de capturar estas imágenes para ustedes amigos. Espero le pongan like a estos videos. Acá de este lado tenemos estas rocas grandísimas. El paredón allá, que si nos cae ahorita una roca aquí quedaríamos como cucarachas aplastadas. Ahí se ven algunas cuevas y el agua cayendo amigos. Aquí nos puede caer la brisita. Agua muy hermosa que se mira. Voy a caminar hacia el otro extremo igual que ahorita. No es que ahora voy a caminar hasta aquel lado para capturar la cascada del otro extremo. Aquí puedo sentir la brisita amigos que cae. Cascadas Velo de Novia amigos, aquí con Papi Chulo López. Hermoso paisaje aquí, a ver si no caemos amigos y sale peor y cayéndome el agua bien rico amigos. One more time baby. Se mira esto espectacular amigos. Hermoso paisaje, one more time baby. Aquí seguimos grabando este lugar hermoso, paradisiaco amigos, para los que les gustan las cascadas, la madre naturaleza, aquí disfrutándola yo solito en estas cascadas. No hay nadie, absolutamente nadie amigos, más que yo. Son como las 2 de la tarde de un 4 de octubre de 2022 amigos, y
pues nos aventuramos a conocer unas nuevas cascadas. Estábamos en aquel extremo, hace rato en aquel extremo, allá está mi mochila y esta caída de agua natural, amigos. Saludos para todos, en primer vez que vengo a estas cascadas, velo de novia, one more time baby.